Me llaman abandonado porque no engraso los ejes. Me llaman abandonado si a mí me gusta que suenen, pa' que los quiero engrasados. Si a mí me gusta que suenen, pa' que los quiero engrasados. Es demasiado aburrido seguir. Hello, ladies and gentlemen. Hope you're all doing good. I'm here to host a little evening with you guys. I'm just gonna be reading some poetry. Bonjour, mesdames et messieurs. Je vais lire un peu de poésie ce soir. Sans doute en anglais, français et espagnol. Alors, pour commencer, je vais prendre mes poèmes en français. Et ensuite, je passerai à autre chose. Do we need some light? There we got some light. Ok. Poème. Troisième partie. Harmonie. Me promenant dans la forêt, j'y ai trouvé une clairière. Je m'en approchai tout près et vis des rayons de lumière percer le feuillage des arbres. Fleurs et papillons se mélangent, il n'y a plus de ténèbres. Dans un buisson cadré de branches se tenait sereinement une biche. Elle m'a fixé de son regard. À sa vue, je me sentais riche. Comprenant qu'il n'y a pas d'hasard, je sentis une présence divine. Cette vue prouve l'existence de Dieu. Cette matinée était pristine, alors je regardais les cieux. Des colombes parmi les nuages, tout rosés par le soleil. La biche s'approche pour son breuvage. Dieu se tenait devant mes yeux. Dieu m'entoure, Dieu est en moi, Dieu est la biche devant mes yeux. Je suis soudainement pris d'émoi. Le silence règne dans ce lieu. L'harmonie est équilibrée. Pour la première fois, je vois Dieu. Grâce à lui, je suis libéré. Calmement, je prends mon fusil. Je pointe le canon vers la biche. Je l'observe toujours assis. En moi, la vérité s'affiche et j'appuie sur la détente. Le coup de feu brise le silence. La mort de Dieu est jouissante. Ce soir, je mange Dieu sans défiance. Couler dans le fleuve de la vie. Couler dans le fleuve de la vie. Bon. Il y a des nuages et il drache. Par amour, Dieu me pisse dessus. Il hurle des insultes et crache comme si ma vie l'avait déçu. Noyé
Dans le fleuve de ma vie, j'essaie de rejoindre l'autre rive. Mon existence est le vomi de Dieu. J'y suis à la dérive. Des tentacules m'agrippent les pieds. Je n'atteindrai plus la surface. J'hurle, je crie, je pleure par pitié. Je pisse et me vomis dessus. Alors, je me noie dans ma vie. Par tout le monde, je suis perçu comme n'ayant plus aucun avis. Hormis pour contredire mes mots et me rappeler mes défauts, il n'y a plus raison de parler, ni de raison pour m'épargner. Alors, emporté par la pluie, on me regarde me noyer. Ils ont tous le regard qui s'enfuit. Plus personne n'est apitoyé. Pam, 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 padapapam, pam, papadapapam, padapapapam, papam. L'arbre. La graine semencée germera pour s'enraciner. Par les jours passants, fasciné, une pousse deviendra en son temps l'arbre qui couvrira la terre. Des périodes de paix et de guerre se perdront au fil des saisons. Lorsque tout sera à foison, les gens se coucheront sous l'arbre. Lorsqu'il ne restera plus rien, les gens, les morts, s'empileront sous l'arbre. Il poussera quand mal ou quand bien. Il sera le premier debout, parmi les fleurs le seul arbre. Il sera le dernier debout, seul au milieu des décombres. Pam, padapapam, padapapapapapam, padapapam, padapapa, padapapa, papapam, papapam. Le sens de naître. Si le lot de mon existence se réduit à n'être que moi, solitaire, à une telle distance de ma mort et renaître roi qu'il serait égal de périr et ne jamais plus exister. Quel est le sens de naître? Quel est le sens de mon être? Quelle est la nature de naître? Toutes nos larmes et tous nos sourires, toutes nos joies bientôt attristées, quel est le sens de ces visions? Si moi-même je ne peux me voir, et adoration, dérision n'empêcheront rien de se mouvoir, quelle est la raison de naître? À quoi bon se reconnaître? Tout est sujet à l'entropie, l'utopie devient dystopie, et les vivants sont condamnés à mourir ou vivre damnés. Pourtant, nous rêvons tous de vivre comme si la vie n'était qu'un rêve. Chaque jour, il nous faut revivre cette horrible vie trop brève. Ne pas exister ou naître pour ne jamais se reconnaître, et ne pas avoir à trouver un sens à la vie à prouver. Alors on va lire un poème un peu moins obscur. Voilà, ici. Conseil aux amoureux.
Il ne faut jamais hésiter à dire « affection qui donne au cœur des soupirs », car il est peu de secrets qui soient pires que l'affection qu'on ne laisse ressentir. Si tu aimes, dis cela à ton amour, car il se peut qu'un secret mis à jour... J'ai un mauvais écho ici. Oh, waouh. Ok, je vais recommencer. Conseil aux amoureux. Il ne faut jamais hésiter à dire affection qui donne au cœur des soupirs. Car il est peu de secrets qui soient pires que l'affection qu'on ne laisse ressentir. Si tu aimes, dis cela à ton amour, car il se peut qu'un secret mis à jour révèle une vérité à ton secours, et qu'ainsi vers toi ton aimé accourt. De ton cœur, n'efface pas tes sentiments, et ne pense jamais que tu te mens, ni les amours de ces jours ne dément, car tu sais toujours ce que tu ressens. L'âme en peine. L'âme en peine marche seule et sans nom. Sa peine est telle qu'elle doit la partager, mais elle est muette et ne fait pas de son. Car, par les vers, son corps fut ravagé. Elle préféra son âme au pouvoir, et pour ce, elle souffrit d'une vie bien rude. Avant que dans la mort elle n'eût à choir, perdant ainsi l'esprit en solitude. Sa mort n'en fut que plus malheureuse, car sa tombe grise et sans nom est creuse. Ici poussent des fleurs que les gens cueillent, mais pour elle, personne n'a fait deuil. Personne ne se souvient de sa vie, ni pourquoi sa vie elle a ravi, et bien que tous feignent de l'ignorer, je n'ai de cesse de la déplorer. Puisses-tu trouver dans la paix, puisses-tu trouver la paix dans la mort, telle en ta vie, la peine fut ton sort. Passion. Les jours se suivent à l'infini, se répétant entre nos vies. L'amour arrive et s'achève en paraissant n'être qu'un rêve. Pourtant, suis-je en train de rêver quand j'aimerais être avec toi? Mon amour ne prend fin sans toi et continue de s'élever. Mais tout cela importe peu, car si je me sens malheureux, je suis également amoureux. Je rêve que ma passion soit feu. Ainsi, toi, tel un souffle de vent, tu puisses la tisser, l'éteindre par présence ou amour absent, sans jamais me voir t'attendre. Solitude hivernale. Perdu dans les vastes étendues de ma solitude, cherchant en moi l'inatteignable plénitude qui pourrait m'apporter la paix de l'âme en mensonge et me faire me perdre hors de ces rêves et songes, j'ai vu les dunes recouvertes d'une réflexion. J'ai vu les dunes recouvertes d'une réflexion blanche. Le vent soufflait et soulevait des poussières d'étoiles blanches. Sous les voies invisibles et muettes des froideurs, le ciel était envahi de nuages de blancheur.
qui semblait pleurer une myriade de larmes d'étoiles. Moi j'étais aveuglé par un profond et brumeux voile. J'étais venu me perdre et rêvais d'être trouvé. Mais m'étais retrouvé complètement éprouvé et comprenais cette solitude perpétuelle, sans aucune réponse ni salvation par rituel. Alors, au milieu de ces dunes nacrées de blancheur, je m'assis et me laissa envahir par la torpeur. Ma tête soutenue par les piliers de mes bras. Bientôt, j'étais ma raison, mes amours et ma foi. Pam pam pam, para pa pam, para pa pam pam pam, pa pa pam, pa pam pam. Okay, next poem, prochain poème. Nuit. Je me souviens d'une sombre nuit, où seul on pouvait voir des ombres, qui mêlaient nos rêves au réel et le réel au cauchemar. C'est là que j'y vis la plus belle, et que se mêlèrent nos regards, seulement un instant tout court, mais qui sembla éternité. Rien ne vint à notre secours, perdant notre félicité, par paresse ou timidité. Qu'importe, je ne l'ai jamais revu. Cela n'était qu'un imprévu qui fut pour nous sans charité. Hello, Twitch Marcus Music. Thank you. Hope you're having a good evening. Are you a musician with such a name? Un mauvais génie. Un mauvais génie vit dans mes entrailles, qui de douleur gronde, gémit et braille. Ce ne sont ni la faim, ni les blessures qui le tourmentent de manière si dure, mais bien cette attachante solitude qui le dérange dans sa lassitude. Ma cage thoracique l'emprisonne. Le battement de mon cœur est son temps qu'il attend qu'il passe pour que son heure sonne. En attendant, il fait bouillir mon sang et pourrit mon esprit de ses tourments. Il m'entend, me parle et souvent me ment. J'en arrive à me confondre à lui, et pourtant, quand je l'entends, je le fuis. Mais plus je le fuis, et plus il s'approche. Il me vainc et me confond par des reproches. Je me perds et me retrouve en folie. Tout cela à cause d'un mauvais génie. Bonjour, hello, Joseph Stalin. Jeez, those nicknames you guys pick. Bon, étant donné qu'on a quelques anglophones, je vais lire un poème en anglais. As we have some English speaker, I'll read some poem in English. So, let's find a good poem. The bursing from all the trees leave, singing chord, the voice of the wind. Some remain in disbelief, while red deer cries calling the hind. The wolves howl at the crescent moon, and the crows cloud the starlit sky. The breeze sounding like a monsoon through the flutter of butterflies. All the spirit of the tree dance with the tree druidesses from Wales. All three are women at first glance, and their white dress resembles sails.
They are past, present, and future. The eternal cycle of rebirth comes and goes as untold rumors, secrets of the whispering earth. The winter and summer solstice dance around the fair spring regions, whom, in harmonious injustice, spreads life and death through their seasons. Thank you for saying that, Twitch Marcus Music. French sounds so mysterious. What would be your dreams if you could choose what to dream? Imagine you could dream for any length of time, and you could choose any dream you would want to dream, lasting as long as another complete lifetime. What would be your dreams if you could choose what to dream? Imagine it could be anything you wanted, that you would be able to pick every theme, or that you could choose whatever outfit. Picture, you could be anything you want to be. Our dreams are the very nature of our being. They are the one thing that can truly set us free, as even though we are dreamers, we are not sleeping. Our dreams define our nature and what we be. Always follow your dream. Always follow your dream. I like this poem, says Twitch Marcus, and thankfully it isn't Sylvia Plath's poetry. uh, well, those are actually originals. Those are poems I've wrote myself. I lay in the grass and look at the sky. The blue of the sky becomes a rainbow as my mind opens through my third eye, while the sun disappears, rainbow lasts close. It's dusk, or perhaps dawn. I could not tell. I see her appear in the shapes of clouds. All swirls as if I'm on a carousel, and the world seems to be blurred by shrouds. Then she repaints the world with her colors. Cats and dogs all together surround her, yet neither are tamed or wear color. The dogs eat from her hand, and the cats purr. For me, the universe is just a blur, yet sometimes I dream of rainbow lass. And if each single second seems to be year, I feel beneath my head the growth of grass, as I lay down beneath the star-lit sky, and look at fluttering red butterflies. So Marcus says, "Oh, you met them. Well, I like them even more." Yes, indeed. Tonight I'm reading only originals, at least up to now. But yeah, I write mostly my own poem. Sometimes I read poems from classical people, and sometimes I even read poems from other people that don't really care for reading them. So if any of you guys have any suggestion, anything you would like me to read, I guess Sylvia Plath. Wink wink, Marcus. Or anyone else, don't hesitate. As butterflies entwine with the flowers, she appears among them like a rainbow. The enticing rise of purple water repaints the world of colors like a show. Through acid and
and smoke. She paints back the world, and the darkness is removed by colors, while as snails we are within ourselves curled, or as butterflies we fly and flutter. She repaints the plants with new-found flowers. The psychedelic mushrooms sink in core as they use their colorful powers. The joy amplifies her own desire. Soon, the world itself is full of colors, and music and joy swirls and twirls around. The air itself is like golden summer, a soul is covered with colors and sound. If lucky, you too will see Rainbow Lass. Then you too will wonder if she is real, or if you're looking through the looking glass at some other world seeming so surreal. So, Marcus says, I've never been to France, but your outfit is exactly what I would expect to see. Ha ha ha. And God, no anyone but Sylvia Plath. Come on, she's not that bad. So, falling in a well from within which I see infinite timelines and realities, all converging in one another, in overwhelming array of colors. I see the silhouette of Rainbow Lass, glittering from uncounted twinkling stars. It's like seeing her through the looking glass when by myself and not find this bizarre. She makes me want to dance and sing around birthday songs that silence all other sound. Yet her voice is a gate to other worlds and tells the stories of legends untold that if followed can lead us to treasures fitting to our own pleasures and measures. It's like she wants to share her inner thoughts and with words inspire our inner hopes, connecting all dots as if all was wrought together in a kaleidoscope. Marcus says, I had to study her poetry for 6 years of school. I still get nightmares. I wonder how those nightmares, appear. Is it like your teacher holding the book and be like, you have to study this? Or is it like Sylvia Plath coming with a new book and claiming, I have a new poem for you? So I will return a little bit to French. Let's see. Le sens de naître. Si le lot de mon existence se réduit à n'être que moi, solitaire, à une telle distance de ma mort et renaître roi qu'il serait égal de périr et ne jamais plus exister. Quel est le sens de mon être? Quelle est la nature de naître? Toutes nos larmes et tous nos sourires, toutes nos joies bientôt attristées, quel est le sens de ces visions? Si moi-même je ne peux me voir, et adoration, dérision n'empêcheront rien de se mouvoir. Quelle est la raison de naître? À quoi bon se reconnaître? Tout est sujet à l'entropie, l'utopie devient dystopie, et les vivants sont condamnés à mourir ou vivre d'années. Pourtant, nous rêvons tous de vivre comme si la vie n'était qu'un rêve.
Chaque jour, il nous faut revivre cette horrible vie trop brève. Ne pas exister ou naître pour ne jamais se connaître et ne pas avoir à trouver un sens à la vie à prouver. Un jour comme un autre. Chialer du lever au coucher, pleurer, éveillé ou dormant, chier sur mon mal à coucher, pleurnichant juste passablement, geindre sur l'état de mon monde, en trembler, en public ou seul, gerber en larmes, mon ventre gronde. Enchevêtrement de merde, je gueule, chialer sans jamais s'arrêter, brailler comme si je chierais, chier, pleurnicher et pester. Braillard laxatif qui m'irait droit dans le cul, chier des larmes. S'en foutre partout et toujours, pleuvoir du foutre, rendre les armes, s'enfermer, oublier l'amour, et pleurer et geindre. Chialer, comme un crocodile qui pleurniche, s'il est vrai qu'il pleure toujours, et, apeuré, trembler, comme une biche. So, Marcus says, haha, it's more along the lines of me hearing her poetry and seeing how sad she always is, and alas, when I expect the happy ending to fall upon her soul, I find out that she has taken her life before her kids' eyes. Yeah, well, you know, some tormented people are out there, for sure. And Meister is asking me what's train. Well, you know, the magical kind. Vivre. Vivre à tout prix. Vivre comme une pute. Vivre dans les cris, entouré de brutes. Vivre sans demain, comme si le présent est celui qui craint tout ce qu'on ressent. Vivre sans passé, comme s'il n'eût jamais lieu. Être dépassé par tous nos adieux. Vivre pour vivre. Ignorer la mort, glouton et ivre, sans aucun remords. Vivre pour sa paix, conscient des conflits et du mal qu'est fait pour tous nos profits. Vivre t'emmerde et pour faire chier, que je me perde et alors crier pour vivre. N'être entendu que par le givre, silence fendu qui nous fait vivre. Le silence est froid, et tel le givre, il glisse et croît. Dévoré. Je regarde tout autour, et je vois les vautours. Ce soir, je suis leur proie. Mon cadavre est froid. Mon esprit n'est plus là, disparu en fumée dans le trou qui m'écroula. Mon sang a parfumé cette odeur de soufre qui a brûlé mon cœur. Tombé dans le gouffre, j'ai cru que j'aurais peur. Les voilà, les vautours. Pourtant, je ne sens rien. Ils mordent tour à tour. Je n'ai aucun chagrin. L'un d'entre eux gobe mon œil. L'autre dévore ma langue. Mon cœur, mon orgueil. Je suis mort dans un bang.
Okay, next one. Okay, I better go to sleep. Nice poetry. I'll be sure to drop by again. Vive la France. Well, please don't hesitate to give me a, how do you call those, follow or whatever is those things people do. And don't hesitate to join my Discord and come back again, you know. It's always a pleasure to have new visitors and people to listen to my, well, whatever I read, you know. Knowing that I don't read for myself is nice. Bravoure d'un jour. Sois courageux, sois brave, ne sois pas effrayé, il y aura plus grave. Quand le prix à payer dépasse tous tes moyens, sois courageux, sois brave. Rappelle-toi qu'il n'y a rien, il n'y a rien de très grave. La peur n'existe pas, ce n'est qu'une émotion, pas sa propre source, mais juste une réaction. Dans cette vie, dans cette course, face à l'adversité, montre de la bravoure. Il faudra persister sans connaître l'amour. Oublie ce qui t'entrave et les yeux clos, avance. Sois courageux, sois brave. Oublie tes croyances et dans ton désespoir tu pourras percevoir quel est ton vrai devoir. Sois brave, vis jusqu'au soir. Chaque soir, sois courageux, sois brave face à tes peurs. Ton sommeil orageux est plus faible que ton cœur. Au matin, la douleur te rendra comateux. Sois courageux, sois brave, ne sois pas effrayé, il y aura plus grave. Tu devras essayer de dépasser tous tes moyens. Sois courageux et brave. Souviens-toi d'où tu viens. Tu n'es pas esclave. Sois ton propre maître pour ton seul bien-être. Il n'y a rien d'importance à part ta survivance. So Marcus says, I just followed. Thank you, buddy. That's really cool. That's really, really cool. Thank you very much, man. Really appreciate that, actually. Having some company. Okay, let's read a few poems in English now. I dance. At night, I dance with the shadows. The song in my mind, humming low, follows my steps in afterglows. In the eye of the tornado, I am swirling high above the ground. All is blurred into vertigo. I forget everything I know. While listening to silent sounds, I forget everything I know. I remember days long ago when we danced beneath that willow and we kissed under mistletoe. I lost my heart in that meadow. I dance alone with my shadow. The lights dim and there's no sound. My despair does not let me go. As I dance, I remain shallow. My despair reigns on my gallows, as all is buried by sorrow. Oh, if only I could let go, forget each one of my wounds, but I, lost by curses spellbound, my shadow and self long ago. Light surrounds me, the fire grows and burns and twirls in tempo. My ghost left a burial ground. Now they free and we waltz around. We spin as ourselves we confound.
and soon I forget all I've known. The darkness is cold to the skin. In my mind, to the void akin, my inner walls are closing in. Soon, my shadow is breaking in. My phantom guides me by the hand, from here to past long forgotten. I'm with her, dancing on the sand, beneath golden clouds of cotton. Then I dance with my shadow, till we are both one with the dark. As this present, that's just a spark, I vanish within the void's flow. Hellish nightmare. As the incendiary tongues reaches me, burning flames turns all my past to ashes, sparking from a hellish hole as flashes, it lifts on devouring all memory. Soon the air is fiery smoldering smoke, and the fumes are so warm it burns it all. Salut Kenny Ackerman 74. Si tu veux, quand je finis ce poème, j'en lis un autre en français. Soon the air is fiery smoldering smoke, and the fumes are so warm it burns it all. It turns my eyesight grey until I choke. My breath, strangled by lack of air, I fall. As slowly as I lose all cognizance, I see turn to ashes all providence. Torching all, fire takes life of its own, and soon it flourishes and is all grown. It licks my skin, burns my hair, turns me blind, goes to my soul till there's nothing to find. It leaves nothing but ruins and rebels bright, till all that's left is fire in my sight. Reminding me one last time of it all, the combustion grows all so very tall, that even laying down, I lose my ground. Soon, with no air, there's not even a sound, my home and my mind become a furnace, and that ardent heat replaces my heart, as if myself of this house was the heart from which those flames came for my last embrace. Alors, Kenny Ackerman dit salut, Houston 74 dit bonjour. Kenny Ackerman, tu vas bien, je vois. T'as du mal à respirer? Ouais, un petit peu. Ouais, j'ai un peu de mal à respirer, mais ça va. Enfin, tu sais, j'ai de mauvais poumons et en plus, il y a cette saloperie de virus qui tourne en rond, donc je reste enfermé toute la journée chez moi. Alors, un petit poème en français. On va voir qu'est-ce que j'ai de bien ici. Voilà. Marche solitaire. Il fait tout noir autour de moi, et j'entends les bruits de la nuit. Parfois, une voiture qui s'enfuit ou un ivrogne se croyant roi.
Je compte les secondes qui passent, en espérant que mon angoisse finisse par devenir quiétude. Rien ne remplace mon inquiétude. Alors, d'horribles souvenirs se mélangent à mes cauchemars. Tremblant en silence, tard ce soir, je doute alors de l'avenir. Je ne sais plus ce qui est vrai et découvre tant de choses fausses que cela me rend morose. D'ailleurs, rien ne me semble être prêt. Tout me semble être lointain et rien n'a de raison d'être. Tout ce qui m'appartient est vain. Avoir n'est rien, je veux être. J'en ai marre de paraître bien, tout en ne ressentant plus rien, si ce n'est mes peurs et mes douleurs. D'ailleurs, plus rien n'a de couleur. Alors, Kenny Ackerman dit « Tu peux facilement te faire choper par ce couillon de virus. » Ouais, bah, surtout que j'ai des antécédents avec les poumons. Donc j'ai eu des pneumothorax des deux côtés il y a quelques années. Donc je me méfie un peu, comme je disais. Sommeil troublé. Mais bon, toi aussi, hein, fais attention au virus. Enfin, faites tous attention au virus, parce qu'on sait jamais qu'est-ce qui tourne ici en rond, là. Bordel de Bordeaux, t'es suisse? Non. Non, non. Je suis belge et mais ma mère vient d'Argentine et mon père de New York. Et eux-mêmes venaient d'autres endroits. Enfin, comme tous les Argentins et tous les New-Yorkais, c'est des régions principalement avec juste des migrants, quoi. Sommeil troublé. Le calme et la paix partent, alors que ma peau se déchire. Mes entrecôtes s'écartent et je me sens bientôt mourir. Au lieu de me sentir percé, je sens des tubes me percer. Ensuite, des aiguilles me coudre et mon monde se dissoudre. J'essaye de rester calmement immobile, mais je sens mes dents qui grincent et mon corps trembler. Bientôt, ma vue en est troublée. Ma respiration s'accélère et je sens un nœud de mépris dans l'estomac. Alors je prie, même si je ne crois pas aux prières. Je ne me contrôle plus du tout, tant et tant que j'en deviens fou. Je me tourne et me retourne, et mon sommeil se détourne. Alors, Kenny Ackerman me demande « Tu fais quoi dans la vie ?» Alors, qu'est-ce que je fais dans la vie? J'écris, je fais des lectures, je fais des vidéos, je joue un peu de musique, j'aime bien voyager et j'aime beaucoup la lecture. Enfin, j'imagine un peu comme tout le monde, hein. Le genre de truc assez commun, j'ai envie de dire. Maintenant, si tu veux connaître des particularités sur ma vie, qu'est-ce que je pourrais te raconter? Au niveau médical, j'ai eu les poumons percés. J'ai aussi survécu à un incendie il y a quelques années. Euh, Quoi encore? Euh, Au niveau du boulot, j'ai bossé comme dans l'hôtellerie. Voilà. Enfin, ce genre de truc, quoi. Comme tout le monde, on va dire. Alors, douleur brûlante.
Il y a une lumière au-dessus de moi, mais les noirceurs enveloppent la lumière. J'entends des cris et j'en reste sans voix. Pour moi, il n'y a ni pitié et moins de prière. Des tubes me sortent du torse et du dos. À travers ces tubes, du sang coule à flot. Des intraveineuses percent mes bras, bleus et endoloris tant il y en a. Je suis immobile, couché dans un lit où j'ai froid et je me sens affaibli. J'ai des sueurs froides accompagnées de larmes de sang de mes yeux saignés. Une odeur de mort emplit mes poumons. Les flammes de l'enfer, suivies de démons, se mettent à tout brûler sur leur passage. Ma vie est consumée par leur rage. Ikara demande: Yo, en fait, t'es un super-héros genre Batman. euh, je sais pas quoi répondre à ça. Je sais pas. Non, pas genre Batman. Batman, c'est le 1% du 1% qui a rendu Gotham City pauvre en s'enrichissant. Et ensuite, c'est acheter un déguisement pour sortir et frapper sur les pauvres. Et c'est pas vraiment mon style de faire ça. Mais c'est vrai que j'ai quelques instincts un peu vigilantes de temps en temps. Et ça m'a pas toujours mené dans les meilleurs endroits. Parlant de ça, c'est quoi vos héros préférés? Vos super-héros? Je suis curieux. Moi, je vais dire Rorschach dans... ouais, enfin, Rorschach de... Putain, comment il s'appelle encore j'ai... Puis Légion, le fils de Xavier, Charles Xavier, et qui est-ce que j'aime bien encore comme super-héros? Je regarde un peu dans les... Ah ouais, j'aime bien Deadpool aussi, il me fait rire. Je dois avouer qu'au niveau comics, il est assez commun, enfin, il est assez marrant. Casser le troisième mur. Terreur crépusculaire. J'ai froid, j'ai peur, et je tremble. En boule, je me cache sous mes draps. Je sais à quoi je ressemble, mais je n'ai plus honte tant je suis là. Je sens qu'on me lacère le torse et fouille ça de toutes mes forces. Je me souviens d'autres endroits. Soudain, je me sens à l'étroit. Bientôt, je me sens suffoqué et la peur me laisse choqué. Il ne me reste qu'à pleurer, tant ma peine me laisse écœurer. J'ai honte d'être qui je suis. J'étais empli de courage, mais à la peur je suis réduit, et tremble au moindre orage. J'ai vraiment peur de m'endormir, pour que je finisse par mourir. Pourtant, je n'ai jamais eu peur, comme ce soir, qu'en dormant je meurs. On va lire quelque chose d'un peu plus joyeux, parce que là, la lecture triste, ça me bousille le moral en fait. Alors, qu'est-ce que j'ai qui soit... Ah voilà, voilà, ça c'est un beau poème. Voilà une ode à la lune. Séréne, Sélène, mécène de nos poèmes et reine de nos joies, douloureuse et amoureuse de nos peines.
Tu nous consoles pour nous donner la parole et nous inspires pour que nous autres poètes nous puissions t'écrire. Si tu avais été femme, j'aurais été ton esclave. Si tu avais été la mer, j'aurais été une épave. Mais à la place, tu es prisonnière du firmament et te dois d'écouter chacun de nos douloureux tourments. Insuffle-moi tes pensées par le souffle de ta voix, et rends-moi de ta cour d'étoiles le souverain et roi, pour que par des poèmes je puisse moi aussi partager cette sérénité qui me fait me sentir si âgé. Ok. Les pétales d'or. Il y a de cela quelque temps, dans un pré fleuri au printemps, où un saule pleureur régnait, une fleur d'or qui d'éclore daignait perdit ses pétales d'or au vent. Il les prit au croissant d'argent dans le firmament scintillant. Là, ses pétales rencontrèrent un arc-lequin d'amour brillant. Il semblait des étoiles le frère, et quand de sa flûte il jouait, par de mélodieux compliments, la nuit il semblait qu'il louait. Les pétales d'or s'animant dans la nuit se posèrent sur lui. Alors, dans sa paume, il les prit, et en humant leur doux parfum, il les lâcha à d'autres fins. Virevoltant dans le firmament, porteuses des mots d'un amant, vers celles vivant au soleil, elles attendront qu'elle se réveille. Hola, hola, Modogo, ¿qué tal? Qué bueno que tenemos un latino con nosotros. A ver, capaz que no puedo aprovechar y leer algún poema en castellano. Pam, pam, pam. Alors, je vais lire un poème en espagnol maintenant. Je vais en profiter. Sí, por favor. Bueno, ¿qué poemas te gustan, Modogo? ¿Te gusta Borges? A ver, o si tenés otra persona en la cabeza, por favor, sugerí lo que se te venga. A ver, Jorge Luis Borges. Aquí tenemos unos poemas. A ver, uno que no sea muy largo. No soy alguien que lea poemas. Inducime. Ok. Este poema se llama La lluvia. Bruscamente la tarde se ha aclarado, porque ya cae la lluvia minuciosa. Cae o cayó la lluvia. La lluvia es una cosa que sin duda sucede en el pasado. Quien la oye caer ha recobrado el tiempo en que la suerte venturosa le reveló una flor llamada rosa y el curioso color del colorado. Esta lluvia que ciega los cristales alegrará en perdidos arrabales las negras uvas de una parra incierto. Patio que ya no existe. La mojada tarde me trae la voz deseada de mi padre que vuelve y que no ha muerto. A ver, uno más porque me gusta leer en castellano. Uno que no sea demasiado largo. Aquí.
un ciego. No sé cuál es la cara que me mira cuando miro la cara del espejo. No sé qué anciano acecha en su reflejo, con silenciosa y ya cansada ira. Lento en mi sombra, con la mano exploro mis invisibles rasgos. Un destello me alcanza. He vislumbrado tu cabello, que es de cenizas, o es aún de oro. Repito que he perdido solamente la vana superficie de las cosas. El consuelo es de Milton y es valiente. Pero pienso en las letras y en las rosas. Pienso que si pudiera ver mi cara, sabría quién soy en esta tarde rara. Yo, roi macaroni, comment vas-tu? Bueno, Madogo, espero que te gustó. A ver, capaz que tengo uno más. Violeta Parra. Pa, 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 pa. Aquí. Gracias. Tengo uno más aquí. Aquí. A ver. Bueno, con mi acento medio franchuta no me sale muy bien, pero a ver, demos una tentativa a eso. La jardinera. Para olvidarme de ti, voy a cultivar la tierra. En ella espero encontrar remedio para mis penas. Aquí plantaré el rosal de las espinas más gruesas. Tendré lista la corona para cuando en mí te mueras, para mi tristeza violeta azul, clavelina rosa para mi pasión, y para saber si me corresponde, desojo un blanco manzanillón. Si me quiere mucho, poquito, nada, tranquilo queda mi corazón. Creciendo irán poco a poco los alegres pensamientos cuando ya estés florecidos, irá lejos tus recuerdos de la flor, de la amapola, seré su mejor amiga, la pondré bajo de la almohada para dormirme tranquila. Para mi tristeza violeta azul, clavelina rosa para mi pasión, y para saber si me corresponde, desojo un blanco manzanillón, si me quiere mucho, poquito, nada, tranquilo queda mi corazón. Bueno, me cansé un poco con el español. On va passer un peu au français. Vamos a leer un poco de poemas en francés. Sí, me canso un poco eso. A ver, en realidad voy a hacer un poco de whisky. Est-ce qu'il y en a un d'entre vous qui boit un petit peu? Is there any one of you guys that drinks? ¿Alguno de ustedes que beben? ¿O soy el único? Bon. Allez. Mettez-vous à l'aise. Fermez vos yeux. Solo mezcal. Bueno, Madogo, por favor, ponete confortable, aprovecha de los poemas. Y aquí viene uno en francés. Alors, voici un poème pour les francophones. Je rêve de toi. Je rêve d'être dans tes bras et que tu me dises de ta charmante voix
à quel point tu m'aimes et m'adores en toi. Je rêve de caresser ta peau de soie, et quand ta chevelure je perds de mes doigts. Je rêve que tu sois ma reine, moi ton roi, quand l'un l'autre tu sois moi et moi toi. Je rêve de voir en ton regard cette joie qui m'envahit corps et âme à chaque fois que nos yeux se croisent et qui me prend d'émoi. Je rêve et songe encore 1000 fois de toi, et rêve que toi aussi tu songes à moi. Salut, santé. Au royaume de mes rêves, je cueillerai de mes lèvres notre lune, si de ta langue tu cueillais le soleil. Avec elle, je t'attendrai sur les dunes du monde des rêves pendant notre sommeil, espérant t'y rencontrer dans la brume. Je t'attendrai sans cesse jusqu'au réveil et garderai pour moi mon amertume. Chaque nuit sans toi serait toujours pareille si je t'adorais sans que tu ne m'aimes. À mes yeux, il n'y aurait aucun diadème, aucun collier, pas de bague ni de gemme assez belle pour que je puisse te l'offrir. Car rien n'est comparable à ton sourire, tes yeux papillons et tes joues vermeilles. Pendant mon sommeil, je reste en éveil, et seul, perdu dans ces pensées lointaines, je rêve de quelques paroles incertaines. Passion. Les jours se suivent à l'infini, se répétant entre nos vies. L'amour arrive et s'achève en paraissant n'être qu'un rêve. Pourtant suis-je en train de rêver quand j'aimerais être avec toi. Mon amour ne prend fin sans toi et continue de s'élever. Mais tout cela importe peu, car si je me sens malheureux, je suis également amoureux. Je rêve que ma passion soit feu. Ainsi, toi, tel un souffle de vent, tu puisses la tisser, l'éteindre par présence ou amour absent, sans jamais me voir t'attendre. Solitude hivernale. Perdu dans les vastes étendues de ma solitude, cherchant en moi l'inatteignable plénitude qui pourrait m'apporter la paix de l'âme en mensonge et me faire me perdre hors de ces rêves et songes. J'ai vu des dunes recouvertes d'une réflexion blanche. Le vent soufflait et soulevait des poussières d'étoiles blanches. Sous les voix invisibles et muettes des froideurs, le ciel était envahi de nuageuses blancheurs, qui semblaient pleurer une myriade de larmes d'étoiles. Moi, j'étais aveuglé par un profond et brumeux voile. J'étais venu me perdre et rêvais d'être trouvé. Mais je m'étais retrouvé complètement éprouvé et comprenais cette solitude perpétuelle, sans aucune réponse ni salvation par rituel. Alors, au milieu de ces dunes nacrées de blancheur, je m'assis et me laissa envahir par la torpeur. Ma tête soutenue par les piliers de mes bras, bientôt
J'étais ma raison, mes amours et ma foi. Hola, hola, eso. ¿Cómo estás? Espero que pronuncio eso bien. Eso. Bueno, ya que veo que tenemos más latinos que franchutas y anglosaxones, voy a leer un poema en castellano. Este poema es de Violeta Parra. A mi casa llega un gato. A mi casa llega un gato, pues un gato decente, pero es un gato decente. Si yo le tomo la cola, al tigre muestra los dientes. A mi casa llega un gato. Este gato romano, que es medio cojo, se lo tratan de cucho. Se pone rojo. Este gato romano, que es medio cojo, se pone rojo, sí, bajo la paja. No te juegues con gatos que tienen garras. Anda a cazar ratones por los rincones. A ver. Tomemos uno de Jorge Luis Borges y después voy a ver por algunos otros poetas, porque yo sé que hay varios ahí en América Latina que pueden ser buenas referencias. Uf, ese es larguísimo, joder. Patemos ese. Ese también es largo. Aquí hay uno. Se llama Los Justos, de Jorge Luis Borges. Un hombre que cultiva un jardín, como quería Voltaire. El que agradece que en la tierra haya música. El que descubre con placer una etimología. Dos empleados que en un café del sur juegan en silencio ajedrez. El ceramista que premedita un color y una forma. Un tipógrafo que se compone bien esta página, que tal vez no le agrada. Una mujer y un hombre que leen los tercetos finales de cierto canto. El que acaricia a un animal dormido. El que justifica o quiere justificar un mal que le han hecho. El que agradece que en la tierra haya Stevenson. El que prefiere que los otros tengan razón. Esa persona que se ignora está salvando al mundo. Ok, voy a tratar otro. Bro, can you read a poem in English? Mola. Yes, of course I can read a poem in English. Would you like an original or would you like a classical poem? I can read an original if you like. OJ, I'll take that as original. Okay. Let me take one. Don't let me burn. May this fiery fate have mercy on me. May its fire never swallow me whole, as if it was a hellish tsunami that would burn me in my thousand rolls, burning everything till I be left sole, just conscious enough to see me failing. Don't let everything I am be its call, and my last words be a lasting wailing.
Don't take everything before my demise. Don't let me watch over and over my end and leave me to agonize till even my memory be a blur. In that hellish furnace of an instant, instead of my lifetime now too distant. Liberate me from this endless hell. Liberate me from those burning shackles, so I shan't turn into a lifeless shell. Under this heat, don't let my mind crackle. A flash fire is burning my memories. My thoughts gone, now my mind starts to crackle. Under the heat of hurtful sensory, my nerves feel like being blocked and tackled. Hell's present. I am nothing, and there is nothing left. Past, soon begun, does not persist through time. Days forgotten are just like knowledge theft, except for the fact that they aren't crimes. If the future hasn't come to be yet, then really, it might never come to be. Days to come never might have they offset, nor all hopes become actuality. Thus, the future isn't reality. Hopes are merely thoughts that may or may not come to be, but there aren't any guarantees that we will achieve whatever we sought. All that matters is that dreadful present, constantly actual and solely real. Our existence was never really meant to pre-exist or persist through time's wheel. We are but dreamers living a nightmare that we, poor soul, have conceived for ourselves. For more time we beg and do few prayers, while we're but pages in a bookstore shelf. Eh bien, Kenya, tu sais que j'ai le regret de dire que je ne sais pas parler arabe. Ça m'aurait vraiment fait plaisir, parce qu'en plus je sais qu'il y a énormément de poèmes soufis et de poèmes en arabe qui sont magnifiques. Mais malheureusement, moi-même, je ne parle pas arabe et je n'ai pas vraiment de personnes qui parlent arabe dans mon cercle proche pour leur demander de faire des traductions ou des lectures. Sinon, je vais t'avouer que ça m'aurait vraiment fait plaisir. C'est un petit regret. Tu as visé ma faiblesse là, hein, avec la pointe. Tu as tiré dans le mille. Spinning of time. The spinning of time never ends. They prime so far they legends. The stars ascend and descend, and our comprehension transcends. Time unravels itself as clot, being abstract and concrete both. We go from born to soon betrothed, and we forget our birth and growth. In the first days we buy our time. There's no consequence to our crimes. Every day is just another rhyme, and we become more and more grime. Then, after years, time wears us down. Every single little thing makes us frown, and soon, by problems, we feel drowned. We leave our crown to become clowns. Running after a spinning clock, we sail from horizon to dock at any place, be it rock or treasure island with stock. But time never slows down or stops.
It falls down as rain, drops by drops. The better days were yesterday. The better days were yesterday. Time unravels as stories play, yet remembrance long called away never belongs and never stays. Those better times may never last. Further in past they always cast memories away in a blast, making me want to run so fast no one could ever make me stop. Through and around I always hop, up and down towards furthest top. So high, there's nothing left but to drop. Only the Stoics can fight. Only the one who loses everything can really appreciate its value. Only he can really use its strengths to perceive from all things its real value. Even when life becomes surreal for him, he will make out that objects are things. From concrete to abstract in a scheme, he'll see what's loyalty from worshipping. Only he who loses his well-being can really value others and their health. Whatever is maintained of their remaining, he will perceive the true worth of their wealth. I'm so important. The nature of things doesn't exist, or sentience itself is an illusion. Nature that created us can't persist under the pressure of our own confusion. We pretend that we are more than we are. We call for individuality, friends, and freedom, but no matter how far we end, there's always a finality. Or sentience is a mistake from nature. We pretend to be oh so important that we need to justify our failure and how easily all is forgotten by accepting in our heart the deceit that for some reason we are more important, that we do not depend of our heartbeat, that to me everything is in accordance, that for some reason our crimes are destined, that God is always looking out for us, that for some greater good, that I'm predestined, when really my sentience superfluous. Time is meaningless. Seconds are like minutes, are like hours. Hours are like days, are like weeks and months. They have a way to unleash their powers and race through months and years in front. 1 second can last an eternity, not only in causality's ripple, but also in moral's infirmity, or even as physically crippled. Years can be like seconds forever stuck on time's arrow from my pocket's watch, while all my life could fill a garbage truck, and life itself was drawing from Rorschach. In the end, seconds are part of the void. Soon years can be decades and centuries, and that ending grip can't be avoided.
Life itself is your penitentiary, or death is not really liberation. The knowledge that every person will love, will suffer from life and death's rotation is a reminder of what we get rid of. When what we get rid of is our own self, by lying to the point of believing anything that comes from any bookshelf. Every sentence and words can be deceiving. Alors, on va lire un poème en français pour changer un petit peu. Au royaume de mes rêves, je cueillerai de mes lèvres notre lune, si de ta langue tu cueillais le soleil. Avec elle, je t'attendrai sur les dunes du monde des rêves pendant notre sommeil. Espérant t'y rencontrer dans la brume, je t'attendrai sans cesse jusqu'au réveil, et garderai pour moi mon amertume. Chaque nuit sans toi serait toujours pareille, si je t'adorais sans que tu ne m'aimes. À mes yeux, il n'y aurait aucun diadème, aucun collier, pas de bague ni de gemme, assez belle pour que je puisse te l'offrir. Car rien n'est comparable à ton sourire, tes yeux papillons et tes joues vermeilles. Pendant mon sommeil, je reste en éveil, et seul perdu dans ces pensées lointaines, je rêve de quelques paroles incertaines. Ah, voilà. Un mauvais génie. Un mauvais génie vit dans mes entrailles, qui de douleur gronde, gémit et braille. Ce ne sont ni la faim ni les blessures qui le tourmentent de manière si dure, mais bien cette affligeante solitude qui le dérange dans sa lassitude. Ma cage thoracique l'emprisonne, le battement de mon cœur est son temps, qu'il attend qu'il passe pour que son heure sonne. En attendant, il fait bouillir mon sang et pourrit mon esprit de ses tourments. Il m'entend, me parle et souvent me ment. J'en arrive à me confondre à lui, et pourtant, quand je l'entends, je le fuis. Mais plus je le fuis, et plus il s'approche. Il me vainc et me confond par des reproches. Je me perds et me retrouve en folie, tout cela à cause d'un mauvais génie. Bon, je pense que je vais juste un peu jouer de guitare et ça va être ça pour ce soir. Voilà.